Subrek. Mang, awas Mang. Ah. Iya, ilah, retak deh baju saya. Jangan lupa ya, subrek. Nyari duit dulu dong buat nyogok. Yah, bagaimana sih? Kerja kan nyari duit. Masa ngasih duit? Udah sekolah bayar mahal. Mau kerja bayar juga. Zaman emang udah edan. Udah apa Yang? Jangan marah-marah mulu. Abang kan sibuk Yang, jagain dagangan. Ya udah, ntar kalau ada waktunya. Bang juga pengen banget punya waktu banyak buat JJ. Tapi kan jalan-jalan kudu megang duit Yang. Tau ah, egois banget. Iya, maaf. Buset, dimatiin. Dia gregetan amat gue ya. Jadinya kayak bocah gue ini dikejar. Begini salah, begitu salah. Aduh, ini mah efek terlalu cepat mencintai. Jadi begini nih. Nyesel pas tahu karakter aslinya. Gue putusin jangan ya. Ngapa sih Li, lu demel aja. Kayak burung dekak lagi nyari makan. Tahu dah, pusing gue Mang. Pusing apa sih kawanku? Cerita dong sama mamang angkatmu ini. Makin hari, makin kayak bocah gue Mang, dikejar sama JJ. Lah, kan emang udah pilihan lu, Li. Telan aja udah. Gimana nalarnya sih? Orang keras banget wataknya. Lu kan tahu sendiri, gua ngalah mulu sama dia. Dia gua sayang, gua manjain, ngelunjak. Begitulah cinta. Ceritanya tiada akhir. Jelasin, Beb. Kalau emang udah nggak cocok, nggak usah dipaksain, Li. Daripada ujung-ujungnya nyiksa batin. Apalagi kalau sampai berumah tangga, resikonya bisa cerai, Li. Tuh, paham dah. Iya juga sih. Tapi gua kagak enak sama bokapnya, Cing. Lu tau sendiri, bokapnya udah kenal sama gua. Ya ngomong bye-bye, Li. Aduh, secepat ini kah cintaku berakhir? Gua nyanyi lagu Ridho Roma juga nih, haruskah berakhir? Aduh. Mana Mbak ijazah Sapri? Nah, gua taruh di lemari. Buat apa emang lo? Buat ngelamar kerja lah, masa buat pajangan. Iya ya. Habis ya, kebanyakan begitu. Ijazah cuma buat formalitas doang. Ada yang buat bungkusan gorengan. Makanya gue taruh lemari, biar kagak dimakan rayap. Dikata kayu kali. Nih, ijazah lu. Baba lu emang. Mak, bagi duit pak, buat fotokopi sama buat bikin NPWP, Mak. Nih, ceban. Buset, ceban. Ini mah buat fotokopi doang juga kurang, Mak. Cepet sini. Lah, banyak amat cepet. Goro nih lu. Buset, dikata goro. Dikata bikin NPWP kagak pakai ongkos kali. Bikinnya jauh, Mak, di sono no, kawasan Gobel, Mak. Kata gua ada kali di tukang fotokopi. Yaudah nih, tuh cepet. Buset dah, kagak masak ini mah gua. Lah emang begitu kalau orang mau ngelamar kerjanya lo. Emang udah peraturannya. Habis ya, kerja belum apa belum, udah keluar duit mulu ini. Ntar dia sekalinya ada lowongan. Pakai orang dalam. Duit lagi aja keluar. Cari yang murni kagak pakai duit, Mak. Udah sini pego. Nih, tuh bikin semua kelanjuran biar tinggal fotokopi doang. Masih banyak padahal, Mak. Kartu kuning belum, beli map coklat belum, terus bensin dah tiap hari. Buset dah, jadi puasin kita sebulan. Udah, itu aja dulu. Ntar kalau ada duit lagi, baru urusin yang belum. Oke, OTW. Nah, kandang ayam udah. Tinggal mikirin beli empannya doang ini tiap hari, Lai. Tabungan lagi nih, Den. Arang sejuta kita. Cariin rumput aja kali ya. Mata lu dikata kambing kali, doyan rumput. Iya. Ngapa agak ternak kambing aja ya tadi? Buset, mau lu ngeluarin duit gedean lagi? Udah, ntar kalau ini berkembang baru kita beli kambing. Buset, masih tangeh meden. Nah, kita juga kudu nyari orang nih, Lai, buat jagain. Kalau kita yang jagain, yang ada kagak bisa berdua lagi kita ngopi. Lu masuk pagi, gua masuk malam. Iya ya. Ya udah, keluar duit lagi dah. Kita buat beli empan sama gaji bocah yang mau jagain. Tapi siapa ya kira-kira? Yelah, banyak bocah yang masih nganggur. Ilok kagak mau dia jagain ayam doang. Mata lu, kalau ngomong emang enak pala gede. Bocah sekarang mah mohon kerja yang gajinya UMR. Masa mau dia jagain ayam gajinya kecil? Ya juga ya. Terus siapa dah? Udah, jalanin aja dulu. Udah sini duit lu, arang sejuta beli empan. Gua tap aja ya. Kagak ada duit cash gua. Ya udah ya, sini TF. Oke. Tuh udah. Ayo kita nyari empan ayam, kalian ke ATM. Gue juga gak punya duit cash ini, kakak. Biar rasa kebon. Supri mana toh? Lah, nggak tahu. Emang aku babanya? Anu kali dia masih tidur. No, Sapri no. Toh, anterin gua bikin NPWP ayo sama SKCK. Buset, gedel amat lu, udah bikin gituan. Nikmatin aja dulu kelulusan kita. Ah, yang ada kalau dinikmatin jadi males toh nyari kerja. Udah yuk, sekalian lu mau bikin juga nggak? Salut gua sama lu, Pri. Bener-bener niat bagian orang tua. Ayo dah, gue ngikut. Lah, lu mah kuliah dul, kagak pakai bikin begituan. Dia mau kuliah kek, kagak kek. Kalau sekedar buat data pribadi mah penting toh. Aduh, yaudah dah, ayo gue ngikut. Tapi gue minjem duit lu dulu ya, Dul. Udah lus, ayo Pri, sekalian gue bayarin lu. Ini baru kawan gua. Hehehe. Lumayan duit emak gua kagak kepake. Hehehe. Iya, sekalian dah bikin surat kuning aja kali ya. Ya udah gas. Ayo dah. Tumben lu kaget teleponan. Biasanya kayak orang gila lu ngoceh aja ngoceh. Udah putus emang? Belum mang, masih gantung ini cinta gua. Ya Gen, gua pantau dulu. Besok kalau masih cuek, mau kagak mau udah, gua ke rumahnya. Ya ilah, pakai segala dipantau. Udah langsung aja ke rumahnya Li. Ntar dulu mang, masih gua kasih kelonggaran waktu buat dia mikir mang. Kagak bakalan mikir Li. Yang ada main mikir-mikiran lu berdua. Dia mikirin lu, lu mikirin dia. Iya juga ya. Lah, punya gue itu meded. Iya juga ya. Yaudah, ntar malam gua ke rumahnya. Biar kelar semua urusan. Capek mang, mikirin sendiri tanpa dipikirin. Begitulah cinta, deritanya tiada akhir. Yalah, bosen banget gua denger ah. Udah sono, beli terigu sama bumbu kacang mang. Siap bosku. Akhirnya udah jadi semua persyaratan buat ngelamar kerja. Pokoknya gua gas terus, di mana aja ada lowongan. Elah dalah, bocah bener-bener kagak ada capek-capeknya ya. Nggak apa-apa toh, emang jiwa anak muda kayak kita harus semangat buat masa depan. Iya gua paham, tapi kan lu tahu Dul, semangat kita bisa dipatahin sama peraturan pemerintah. Iya juga ya, kagak enak juga ya. Masa lagi semangat-semangatnya malah dikecewain. Ya gue sih berharapnya pemerintah benar-benar fokus sama pengangguran, biar kagak terlalu membludak di negara kita. Yang ada makin banyak pengangguran, makin banyak kejahatan. Ya ilah, percuma lu ngomong gituan di sini. Sampai bibir lu sariawan sektor juga kagak bakalan didengar. Didengar kagak, yang ada pegel mulut lo. Intinya mah semangat aja dulu. Udah yuk balik. Iya juga ya. Ya udah yuk kita balik.